Tunaamini ya kwamba mgeni njoo, mwenyeji apone. Rais wetu tunakushukuru. I want to remind you, Your Excellency, that the last time you were here and this very particular field ambapo tuko hapa hapa, tulikuwa mimi, wewe, Mheshimiwa Machogu, Mheshimiwa Zaheer Jhanda na Mheshimiwa Alpha Miruka. Siku hiyo timu yetu haikuwa kubwa. Hiyo wakati tulikuwa wachache. Nakumbuka tulisimama kwa magari tukasalimia watu, tukaomba kura zako, tukaomba kura za Zaheer na tukaomba kura za Mheshimiwa Machogu. Kidogo za Machogu zikawa kidogo, Zaheer akaponyoka, mimi nikaponyoka, alafu na wewe mwenyewe Your Excellency ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. So this is a historical ground. There couldn't have been any better field ya kufanya Thanksgiving than this field, kwa sababu watu walijaa wakati huo sana. Your Excellency, I'm one of the people, wakati tulikuwa tunaongea na viongozi hapa, I'm among the people nilikuwa na, wakati nilikuwa naongelesha viongozi wa kanisa niliwaambia Your Excellency kwamba mimi katika hii kampeni yako nilikuwa katika hii kampeni yako Your Excellency nilikuwa ninaambia wachungaji ya kwamba I want to see how God works. Nikasema ya kwamba ukiupita itajua kuna Mungu, kwa sababu ulikuwa unaenda kanisa unaomba Mungu tupitishe kila saa. Wengine wanatukejeli the other side, wewe unaingia unatoa mchango, wanasema oh, ya wizi. Wewe unaendelea kutoa. I just wanted to know whether there is God. And today, leo nikiona wachungaji hapa na viongozi wote hapa nikiona mheshimiwa Ongwae amesimama amesema Your Excellency the President, haye yake kuna Mungu mbinguni kwa sababu ya hiyo. Your Excellency, utaniruhusu ni switch FM kidogo tu, alafu tutarudi katika kwa hiyo Kiswahili. Abana baminto yanda abakwani naende mbuya more mbuya more naende omogambi oyo ikaranse iga buna achire nabo oranyore buna oikaransete magega aria kwamorigereria buna akonya gocha iga ng'ora ng'ora omwangete. Bono aye remereria, oyo nere president ya Kenya, egento nkeiyo orakore noikaransa buna orakore. Egento nkobatebia, naende eki ngokwana namasikani, ekiagera omweshimiwa one Japhet gwakwanire amang'ana amakong'u sana. Oyo bono nere bono obwate ekebeti gia Kenya engima. Aakwamua ng'ai agokebeka, nabo akwamua rero akebeke Gusii, aamue akeire Boikoyo, aamue akeire Sobo. Oyo nere obwate ekebeti. Oyo bono iga nere ritororo riaito togwetogeria togokama. Ekero otagete gokama ritororo, okoriebereria, gwarisoyia omonanda, kwaria chinsiaga ibere, kwarakama ekiagera omwaka oyo mapema sana. Tochake komong'entereria bono iga, koimokia amaboko igoro bono iga omwaka omotang'ani, emiaka nene ntoraaka chikura chiri chinde. Yaani etokwata nse bosa, na kura chiaito chikari nyinge, tore chikaunti ibere chioka, abanto naende baete gochia motwe, tochandeke, totigare igaa, chipara chiaito chiraba, chikuru chiaito chiraba buya, na abanto bataranyora sitima. Inche rero nkobasaba ase amasikani, na igoro mogoteba tokore egasi amo, na igoro mogoteba omweshimiwa Japhet ng'a tokore egasi amo na omweshimiwa Simbarati. And I accept, ekiagera mechando teiyo nere egavana yaito. Mechando teiyo, nabo totakeire gokora egasi amo, twaikaransa amo kobanga naki tokoenda gosaba chipara. Na inche ntaete gotebia abana baminto, Togoikaransa amo gochia kobanga naki togosaba chipaara. Omweshimiwa Arati, Tokonyora chipaara echio, motome abamura bachie gochisamba naende paara igoro ekero abanto barigereretie tore babo. Ekiagera buna bono rero toikaransete aa, omogambi noikaransete igaa chiwiki isato chiaera, narigereria etibi, akarigereria emitandao, akarigereria paara abanto bagosamba, akarigereria abanto babogoretie esanduki bagoteba ng'a rest in peace, Bono rero nao tore igaa, baria naende bare gosamba, basabe naende egento ekio kimwanyabanto, kimwanyabanto, ekiagera nere mwanyabanto. Naki, naki, naki obogima bokoba? Naki nakwanire ekegusii eki kiagera taigwa, egere buna abarai twai, gose buna baminto gake.